tanah amak eh nah. Dah iko mamak ngah. Anjang ah. Iko ah tanah abang ah. Ko tanah amak eh ni. Angan lah mak ang indak, itu ado abak ah. Wah. Isi abak. Wah, wah, bali eh. Ang. Unang wo. Unang wo. Oh. Wo, ado ampek wo ah. Wo. Awak wo yo. Ayo. Dua. Ang. Weh, unang apa nale? Satu iko. Anak unang le. Wong, wong, ale-ale. Yo, ini datang lah, udah, udah, ye. Oh, itu, itu. Apa, apa ang abuik? Tu itu, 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 capak tu, itu, itu, itu. Oh, itu, itu, atau, atau? Alun, ai ang lakak, itu, itu. Iyo, ang tahu, ang lakak ni agak aia kan. Ang tahu, eh. Itu, itu, den. Iyo. Itu, itu, nanya. Apo, Bang? Aduh, iki no. Aduh, iki anak. Nali alah awik. Lemak. Nali alah awik. Lemak. Alah awik ni. Awik lah awik ang pial lo angkak inyo. Iyo, jadi memang awik lah awik den. Asal ang alo eh. Ang tu itu ang. Ini tu itu ton ali abik sawit tu banyak. Abik atau belik? Beri, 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 ya. Oh. Nak so ati, so nak. Iyo, enak, eh. Uli lah lawit nan, ang ali buah. Ih, ndak inyo ali awit ang, eh. Tu apo ndak ang ali? Ndak. Awit ang rancak, eh. Banyak tekong, kong tekong tu. Pai. Mo itu, eh. Tu. Ajo apo ajo ang amo, eh? Iyolah. Biak ngansek dah lai. Dan ayo, banyak duit, banyak duit. Banyak ayen. Ayo. Ayo, apo tu? Ayenan. Ayenan. Iyo, banyak aja main di ayenan. Ni tanaman ayo. Ayo, yusu ni. Ni mah, anak itam. Ayu, ayu tu itam, ayu tu apo ula? Ih, icok lu. Ndak. Tak iyo tu. Iko ujuak, ang ujuak. Itu edot atau apo endok? Edot. Edot deh itu, eh. Modern pun buang. Nan urang kan banyak aia. Aia eneknyo. Atua, ndak ado ang ali lawit, en? Ndak. Tu apo ndak ado ang lawit, namo ali tu deh? Ali ang amo. Tu ang ilang, ai. Tu agak. Elok ete ko aneh. Alo ati. Ana lo awang. Iko, iko ati ali, iko. Ngotet ang gaya. Nah, dua. Ang usua lewang. Lewang usua iwo. Apa? Tak lah, guys. Iko ang bae dia. Iko dah ambil dia, iko dia kan. Ang ikan amak ni aja. Ang abot. Abot sangat. Ang alo, aduh, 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 ang caci, ang. Apa? Aduh, aduh. Awas, jangan.